Batuk. Hah? Tangan dia tahu gimana? Nggak usah kamu sakit apa? Aku sakit batuk kan? Itu. Aku sih batuk kan? Hah? Enggak ya? Nggak usah. Terima kasih ya sus. Sekarang aku sudah baik kan? Oke. Iya. Istirahat dulu ya. Oke teman-teman, jangan itu banyak video aku. Ini adalah adikku Ara. Maka kita biru semua. Jadi kita bersaudara. Tapi kita sudah. Tapi kita masih kecil ya. Nanti kalau sudah besar nanti kalian pasti akan itu sehat. Tapi kalian harus berhati-hati ya. Oke. Teman-teman jangan lupa like, comment, share, subscribe.